Déi hunn se jo net méi all. Wéi mengt Der? Ma déi si jo mëll, wann eis Regierung deenen esou de rouden Teppich ausbreet. Wat? Bass du net vun hei? Ech reege mech grad op iwwert dat, wat se do zu Biissen baue wëllen. Ah, dat ass dach cool! Wat ass dorunner cool? Schellt et bei dir? Weess du, wéi eng Hëtzt deen Datacenter produzéiere wäert? Dat, déi kéinte ganz Ettelbréck an Dikrech domadder hëtzen. Awer neen, mär hëtze jo léiwer d'Loft wéi d'Haiser. Ja, mee si produzéieren duerfir jo awer hiren eegene Stroum. Hiren eegene Stroum? Ma gewëss, sabbeleg 3% vun hirem Stroum maache se selwer. Awer si verbrauchen esou vill wéi sämtlech privat Stéit 15 Prozent vum Stroumverbrauch vu ganz Lëtzebuerg. Da bleiwe jo nach 85 Prozent iwwreg. Dat ass jo awer net näischt. A se soen, et wier alles grénge Stroum. Ma fir si ass grénge Stroum Atomstroum. Geet et nach méi hannerhälteg? A si versigelen 12 Hektar, dat si méi wéi 16 Futtballsterrainen vun eisem schéinen Territoire. Schäiss Datenzenter! Da bleiwe jo nach ëmmer ongeféier 25.000 858 iwwreg. Ech fannen dir sidd extrem negativ agestallt an allergesch op alles wat mat Fortschrëtt ze dinn huet. Wou kommt der nëmmen un all déi Verschwörungstheorien do? Dat si keng Verschwörungstheorien, dat si seriö Recherchen. Wat déi Firma zu Biissen installéiere wäert, ass mol net um technesche Stand wéi dat wat se soss an der Welt bauen. Awer fir dat blöd Lëtzebuerg geet dat wuel duer. Sollte mir net houfreg sinn, datt se esou eppes hei bei eis opriichte kommen? Wollte mir Europäer net manner ofhängeg ginn vun den Amerikaner? Zu Bréissel schwätze se dach déi ganze Zäit vun der Souveraineté numérique. An amplaz e Backup mat Batterien ze maachen, huelen se Dieselen, déi Kaméidi maachen an d'Loft verpeschten. Kuckt mol fir d'éischt fir déi richteg Informatiounen erauszekréien éier der esou Raibergeschichten an d'Welt setzt. Dat si keng Raibergeschichten. Wahrscheinlech ass alles nach vill méi schlëmm. Vun der amerikanescher Boîte do gëtt ee jo näischt Richteges gewuer. Hiert ganzt Energiekonzept ass jo fir si e Betribsgeheimnis. Dat ass dach alles net ze gleewen. Dir kënnt hiert Energiekonzept jo googelen. Hie ka googele bis en d'Flemm kritt.